Marede mahita sia buku ede nomor 310 sada ayat sada sahat rodi ayat tolu. Hite-hite guar ni di bata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni to di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ostitutu dorohaku, manang hamatian, manang hanguluan, manang akka suru-suruan ni di bata, manang harajaon, manang haguguon, manang akka namasan waing, manang akka narusugot, dang tarbaheni manirangi hita sian haholongon ni rohani di bata, na marhite-hite Kristus Yesus tuhatay. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata pargugo na suatu dosan. Amanami na di banua gijang. Mauliate marohanami tuho. Ala di leon hodo anakmu nasasadai itu hami. Jala di paluho hami sian gonggoman ni sibolis. Upang ido hami tuho. Tai ramoti hami di bagasan hatam. Asa margugo hami. Jupamasa hasusan dohot hagugutan. Tese sama dosa nami dohot pangalosyon nami di hatam na badiay. Tai parbadiay marohanami marhite tondim. Jala pamasuk hami tuhangulwan sugut. Asa pujon nami hodisi rodi saliling liling na.
marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 500 sada ayat sada dohot 2. Tai ditugu-tugu Yesus. Tangyo namu ma patik ni debata. Patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo ahudo Jehova debata nina debatata. Dan jadi marakub ahu bahenonmu debatam. Dia do lapatan ni. Odo. Ikon ubiar rohata. Yalo humolong, yalo upos mida debata, asa mida nasa na adong. Atong rap mangidugugo mahita, lau mangulahon na hobar tupatik nai. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tupatik mi. Amen. Maredde mahita, tian buku edde, nomor 425 ayat sada rodi 2 batu mamak diawon. Atondiko
Tatopoti ma dosata tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata na badia jala na bonar. Parasi jala partalup ni roha. Jala na basar doho. Say marpangulahi maroham midahami. Dibahini say sama sude dosa nami. Danga dong nahupangasaon hami dukon ni asi ni roham. Atigoran na pinatupa ni anak mudo nahupangasaon hami tujulum. Dibahini pasonang, jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema hata bagabaga taringot tu hasesani dosata. Tungunondo hata ni Jehovah. Unang humabiar. Ayahudo siluluhon ho. Nunga pula hujo goarmu. Ahu napunaho. Hasangapon ma di debata na di Banua Gijang. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 420 walu ayat sada dohot tolu naho loja nasorat. Tabegema hatani debata turpuk diari mingguon. Hatani debata nagabe epistel di minggu sadarion, di mana tersurat di Rua Raja-Raja 5, ayat sada, 1 ayat 14, Rajahama marsikat soring. Aroro ni si Naeman tu Samaria. Ia si Naeman partogi ni parangan ni Raja Sian Aram, jol mana sangap do ibana di adopan ni tuanna, jala marmulia si tutu. Ai marhite sian ibana ditupakon Jehovah hamonangan tu halak Aram. Jala ulu balang natar barita do ibana alai puruon. Dungi bohat masahali halak Ram, marokang nokang, marbojai gabe di buah nasi damasian tano Israel sada buru-buru namet-met. Gabe suruhan ni jolma ni sinamam. Dungi
Roma hatana tu soranganna aut diadopan ni panurirangna di Samaria tuaki saena paluaonna do ibana sian purunai. Dungi Roma si Naaman, pabotohon berita itu amana, ninama, songonon hata di buru-buru nasian tanu Israeli. Jadi ninna raja sian Aramma atong borhat maho utongospe sada surat tu raja sian Israel. Dungi borhat maibana di boan huhut 10 talenta perak dohot 6.000 sekel sere dohot 10 salinan pahean na marhadonan. Dungi di pasahat masurat itu raja Israel. Songonon dohatana, mulut sahat surat tontuho, idama, naung husuru do manopot ho naposo si Naaman. Asa paluang ibana sian puruna. Jadi dung dijaha raja sian Israel surati diribahi ma paheanna huhut didok. Tung debata ma au tarbaen au mamunu dohot panguluhon dolma umbaen marsuru rajai tuau paluahon bawai sian puruna dibaheni uat tanda jala ida hamuma nama sisidir do ibana tuau. Alai dungi BWG si Elisa, halakni debata, naung diribahi raja sian Israel pakiana, disuruh ma suluana tu rajai mandok tu ibana, bawa satu pola ribahamu pakaianmu, uar warian ibana tu aho, asatung diboto na adong dosada panuriram di Israel. Jadi Roma sinaiman mardongan hodana dohot puretana laus mangulon di jolopit tunijabuni si Elisa. Dungi disuruh si Elisa masuluana mandok tu ibana, laho mau dari dipitu hali di bagasan Jordan. Gabe semua masih bukmu hian tuho jala ias. Jadi tarima situtu ma sinaiman mangurutus mardalan huhut didok idama nahuripu do ruar ibana mandopoton au jala jongjong huhut manjau-jau guarni Jahoba debatana. Huhut jamahonna tanganna tusahiti laho paluaho nau sian purui. Da dumegan do sungai ibana dohot parpar. Akana di Damaskus sian salhut aik Israel. Dang tarbaen au roa mari dibisi asamalum hilalauku. Jadi marsulak ma ibana mangarutus mardalan piri-pirion situtu. Dungi Roma jumonok akan naposona didok mamandok ibana. Alea mang tungsura hatana dok didok kon panurirangi patupaunmu. Da patupaunmu doi lam nuaing madong didok tuho mari di maho asa ias. Jadi tuat ma ibana jala mengukur di bagasan Jordan pituhali. Obar tuhatani halaki debata. Jadi semua masih sibukna. Tongon sibuk ni sada dak danak gabe iasma. Kolak ni masahatna. Martua doakan tumangion hatani debata. Jala naupeopsa. Amin. Marede mahita Tian buku ede nomor 200 ono pulalu ayat 2 sahat rodi ayat tolu debatakku do dongaku. Ibana doa
tahadit dak kemaha porsiau tai tongon na hinatidak ko ni dongata saha porsiau di sadok portibion rak mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit doho tanoon. Au porsia di Yesus Kristus anak debata Jehovah na sasadei imana tinubuan ni si Maria nagabi-gabian si Anton di Perbadia andorang swaguguan. Ido tu hatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matatarpajal do ibana di hao pinor silang na tua tu banoto rudung ditanom na mula mangulo di hari patuluhon na manahi tu surgo lau hundul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamula sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di tondi Perbadia jala dong sada huria na badia huriha topan na Kristen aska na badia doho di hasasaun di dosa doho di hatai na mandok mula mangol do sogot daging hal nong mate doho di hanguluan na surasuda. Amen. Tabige matiting di minggu sadarion. Shalom madihita saluhutna. Parhalado HKBP Serpong pasahaton selamat hari Minggu jala selamat madohoti parmingguan di bagas joro dohot napatupahon di parmingguan di bagasta ganup marsada-sada. Laos huhut mahu pasahat hami sian parhalado selamat ulang tahun turuas nihuria namarulang tahun Ari hatu tubuh dohot namarulang tahun parsaripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhat tama hita saluhutna. Na perjolo guarni mingguta ima minggu 10 pitu dung Trinitatis. Mingguon sia Oktober 2022 masuk mahita tu minggu 10 pitu dung Trinitatis. Trinitatis nomor 8 hasi tolu sadaon ni debata ama anak dohot todi parbadia. Topik ni mingguta ima haporseaon napaluahon manang iman yang menyelamatkan. 2. Ruas naib baru. Mamuka sadarion minggu sia Oktober 2022 nunga di jalo gabe ruas di HKBP Serpong. Ima na perjolo Azarine Marsa Onasis nomor registrasi 1120 sada Ida Sian GBI Kia Serpong alamat Golden Park Blok KI 30 Tolupulonom RT 04 RW 0 Sia Kelurahan Lengkong Karya Kecamatan Serpong Utara Kota Tangerang Selatan masuk Wik Bethlehem. Napaduahon Heri Atmaja nomor registrasi 1122 Ida Sian Gereja Katolik Keuskupan Agung Jakarta Santo Ignatius alamat Jalan Palem 2 Blok E nomor 812A Cipondoh Kota Tangerang Banten masuk Wik Philadelphia. Napatuluhon keluarga Amang Ansats Pram Andreas Simamora dohot inang Melva Yusmawati Borumanurung dohot 2 halak yanak kon nasida nomor registrasi 1120 tolu Ida Sian HKBP Denpasar Resort Bali alamat Villa Melati Mas Kelurahan Jelupang Kecamatan Serpong Utara Kota Tangerang Selatan masuk Wik Jerusalem. Napapaton keluarga Amang Dani Richard Panangian Tampu Bolon dohot inang Deborah Setia Nawati nomor registrasi 1124 uluan di keluarga ima anak ruas ni HKBP Serpong alamat Puspita Loka Blok H Tolu nomor 25 BSD Kelurahan Lengkong Gudang Kecamatan Serpong Kota Tangerang Selatan masuk Wiksion. Tolu ruas Napida Mamuka sadarion Minggu sia Oktober 2022 Niko Fernando Parulian Silitonga
nomor registrasi 0 Wik Jerusalem, alamat Komplek YPK Blok N20, Jalan Pisang RT 50 RW 06, Kelurahan Jelupang, Kecamatan Serpong Utara. Dang be tersurat nasida gabe ruas ni HKBP Serpong, siala naung pida nasida tu HKBP Bogor Resort Bogor Distrik 20 Deboskap. Papaton parpidaun manang mutasi padita HKBP Resort Serpong. Hobar tu surat keputusan manang SK parpidaun mutasi padita HKBP Resort Serpong songonon ma jadwal rangkaian mutasi. A. Serah terima uluan nihuria HKBP Bintara nunga di Patupa na di hari Kamis tanggal 6 Oktober 2022 pukul 10 WIB. B. Paoja konon ni amang padita Robert Hutapea hobar tu SK mutasi nomor 474 garing PDT garing SK garing 08 garing 2022 gabe uluan nihuria di HKBP Bintara Resort Jaka Sampurna patupaun masa darion Minggu sia Oktober 2022 di parmingguon pukul 10 WIB. Nama ngudurhon keluarga ni amang padita Robert Hutapea di acara pangojak kononi ima kor paropuan kor ama dohot kor ama jetun diutus marhite rapot parhalado lahoma dohoti acarai. C. Serah terima pendeta HKBP Resort Serpong di Patupa di hari Sabtu 20 Oktober 2022 pukul 10.00 WIB. D. Pangojak konon di amang padita Samuel Togar Hamonangan Abarita hobar tu SK mutasi nomor 473 garing PDT garing SK garing 08 garing 2022 gabe padita HKBP Resort Serpong huhut pabor haton amang padita Robert Hutapea di Patupa di hari Minggu 30 Oktober 2022 di parmingguon pukul 10.30 WIB. Acara ramah tama dung sipul parmingguon arian di ruang sekolah minggu. Tabuan ma di bagasan tangiang saluhutna pakobasionon asamardalan dohot denggan jalamar sangap ma guarni tuhatta. 5. Parjamita di parmingguon. Namarjamita di parmingguon sadarion. Parmingguon manogot pukul 8.00 WIB. Dohot parmingguon remaja pukul 10.30 WIB. Ima amang pendeta Andreo F. Raja Guguk, nasida dosen Sekolah Tinggi Bibelfro atau STB HKBP Lagu Boti. Parmingguon arian pukul 10.30 WIB ima inang pendeta Lydia T. Butar-Butar nasida ima pandita HKBP na sedang mengihuton program magister di STFT Jakarta. Parmingguon botari pukul 10.00 WIB, pukul 10.00 WIB ima padita Desquart Opus Sungguh nasida ima padita HKBP na sedang mengihuton program doktoral di Universitas Duta Wacana Yogyakarta. Onom pakobasion pertangyangan WIK. Parhalado manosoi sude ruas nihuria di Ganup WIK. Asa dihabur juhon madohoti pertangyangan WIK. Songonon ma hatotuan partikian di pertangyangan di Ganup WIK na dibuka pukul 20.00 WIB. Hari Rabu tanggal 12 Oktober 2022 WIK Betani. Patupa marhite tatap muka di bagas ni amang sintua Kimron Manik inang boru Panjaitan. Paduahon Rabu 12 Oktober 2022 WIK Galilea tatap muka di gereja Laos Ramah Tamah perpisahan dohot keluarga amang pendeta Robert Hutapea dohot inang Jojor Malau. Tolu Kamis tanggal 10 Oktober 2022 WIK Bethlehem
tatap muka di gereja. 4. Kamis 10 Oktober 2022 Wik Kanaan di Patupa marhite daring via Zoom. 5. Kamis tanggal 10 Oktober 2022 Wik Sion tatap muka di gereja Laos ramah tama perpisahan dohot keluarga Amang Pendeta Robert Hutapea dohot Inang Jojor Malau. Itu Jojo Parsidohot manupahi renovasi gedung Nomensen Christian Center DC Poholon. Domu tunapatuluson visi HKBP gabe pasu-pasu di Sadok Portibion. HKBP Serpong patuduhon ulaon di renovasi gedung Nomensen Christian Center DC Poholon. Rencana anggaran godangna 250 juta rupiah. Domu tusi dipangi dohuriat tama. Asa sude ruas ni HKBP Serpong pasidohot manupahi jalamanggohi dana tu biaya perbaikan ni gedungon. Tupak boima ditransfer tu rekening gereja HKBP Serpong. Rekening bank nomor 2 sada pitu opat tolu 5 sada 5 sada Mebang. Cabang Alam Sutra Serpong atas nama Huria Kristen Batak Protestan Manang HKBP. Jala patuduhon ma bukti transfer tu situa uik na B manang tu bendahara ni Huriata. Pawaluhon Pesta Parheheon Sekolah Minggu HKBP Serpong. Sekolah Minggu HKBP Serpong naing patupa acara Pesta Parheheon Sekolah Minggu tahun 2022. Marhite tema Sehati untuk Bangkit. Jala subtema anak sekolah minggu dan guru sekolah minggu HKBP Serpong bersehati dan lebih bersemangat untuk bersekutu beribadah kepada Tuhan. Rangkaian pakobasion menuju puncak Pesta Parheheonon dimulai Minggu 10 September sahatu 8 Oktober 2022. Puncak acara Pesta Parheheonon patupaon di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2022 pukul 10.00 sahatu pukul 14.00 WIB. Detail nadumasip boima di Jaha di Tingting naung di Sagihon. Huriata dohot seksi sekolah minggu. Mangido tusude yana kota sekolah minggu HKBP Serpong. Madohoti rangkaian acara sahat rodi puncak Pesta Parheheon Sekolah Minggu. Anggiat ma sude pakobasiononon patoguhon haporseaon ni anak sekolah minggu tu Tuhan Yesus. Marsangap ma guarni tuhata marhite ulaunon. Sia Rit NHKBP Serpong. NHKBP Serpong nuaeng patupa rit di tanggal pitu sahatu tanggal sia Oktober 2022 marhite tema Kompas. Panitia rit NHKBP Serpong madok mauliate tusude ruas naria manangyakon jala akar ruas na parsidohot manupahi ulaun riton. Hatorangan nau mapit boy mataida jalata toton di teaser video na diputar adorang dohot sidung par mingguanon. 10. Ibadah PA NHKBP Serpong. Di hari Sabtu tanggal 15 Oktober 2022 pukul 10.00 WIB Naposo Bulung HKBP Serpong naing patupa ibadah PA dohot tema hanya Tuhan penolongku tersurat di Mazmur 27 ayat sada rodi 14. Marhite tatap muka di gereja. Nagabe pembicara Ima Amang Padita Kelvin Opus Sungguh. Songoni suarani ting-ting di mingguta sadarion. Ting-ting parhepengon, boy mata jaha di laporan parhepengon, naung disagihon tuhita, marhite WA Group di Ganup Wik. Tapasada marohata, martangyang mahita. Puji-pujian dohot hamauleateon, hupasahat hami tuadopanmu nabadiai, ale debata amanami na di Banua Gijang. Siala asi dohot holong ni roham di hami, diudut ho dope ho sahangul luat di hami.
Di lehon hodo nang hahipaso di hami. Di namar pungu hami di bagas joromon di hari na pinarbadianmi. Di bagasan las ni roha nang serep ni roha. Hami roh tujulum pasahaton pamujion nami nang tangiang pangiduan nami. Jumulo urasi hami sian saluhut dosa nami. Asatama hami majalo pasu-pasum nanaing si pasahaton mut tuhami. Pasu-pasu mahami saluhut na roh tu bagas joromon. Todim perbadiai manamian di rohanami. Asadami jala sonang rohanami marsaur dohotho. Hatam na badiai nanang begion nami saimian ma di rohanami. Nagabe bohal ni partodion nami. Disudeu laon nami di bagasan saminggon. Gudang pasu-pasu dohot paruk kilon nahubulus hami. Alay tong-tong di dongani jala diramoti hodo hami. Pasu-pasu masa luhut ruas muha KBP Serpong. Akadak danak, sekolah minggu, remaja, naposo, nang akan na tua-tua. Say di bagasan pangaramotion mo mahami saluhut na madalani ari-ari nami. Ale debata nami, diak kadongan nami namar sahit, na dirawat di rumah sakit nang dijabuk. Say pargogoy manasida. Jala pasu-pasu maaka ubat na dipangan na sida. Mananga hape na pinatu pana. Asa na babalupon sahit di nasida. Sayurupi manang keluarga. Asa marpos ni roha. Jala marpakirimon di pangurupionmu. Nang akka dongan nami namar sitaonon. Alani bencana alam. Di namasa gempa bumi di Bonapasogit. Di Tarutung. Homa ali Tuhan na mga lehon gogo nang apul-apul to nasida. Say homa ali debata na mangurupi nasida. Ale debata nami. Gudang program ni Huriam HKBP Serpong. Naung di patupa. Dohot nanaing si patupaon nami. Ima pesta parheheon sekolah minggu. Rit-rit NHKBP. Mutasi manang perpisahan Padita Resort. Rencana strategi HKBP Serpong. Dohot akalan na asing. Say pasu-pasu masaluhut na. Ajari asaboy mardalan denggan. Dame nang las ni roha. Marsangap magoarmu di tonga-tonga ni ulaon ni Huriami. Urupi jala parbisuhi ma pemimpin ni negara nami. Mulai tingkat na tumibo sahat tingkat na partoro. Asa anggiat boy mangula ulaon na namar situtu jala bertanggung jawab. Makorhon na dinggan di tonga-tongan ni masyarakat. Di bagasan sadarion nang begion nami ma barita nauli marhite-hite na posomi ima inang Padita Lydia te butar-butar. Pasu-pasu mana posom lahu pasahaton hatami. Todi porbadia mima mian di rohanami. Asa marurat marparbue di bagasan ngulu nami. Hatami ma nagabisi peopon nami madalani hari-hari nami di bagasan saminggu nanang ro. Pos dorohan nami aliamang, sairing-ringon mudo lakka nami nang ulaon nami. On matang yang nami, pangiduan nami, aliamang nabasa. Saut mahobar tulomoni roham. Tangihon matang yang nami ali debata. Marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita, diam buku ede nomor 700 ono pelutolu ayat sada sahat roditolu Yesus haposakku. Yesus haposanku, unang mapasombu, au dihapunjungan, binamamadongan, otatangganganku, di padalananku,
nasida di harajaonmu alani uhummu. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amen. Horas madihita saluhutna. Songon upasa ni halak batak na mandok tinitip sakar bain huru-huruan jolosinukun marga asabinoto partuturan. Tung penaung ipatandahon nakin sekilas di titing manang warta jemaat luas mahami patandahon diri satokin ala odepe parjolo sahali hami mamaritahon hata ni debata dison au pandita Lydia Teresia buru butar-butar dainang nadong diau naung dua na parjolo dainang pangit tubuh boru nadap-dap na paduahon dainang simatua boru huta barat. Na mangalapau ima amatta sahalak raja do ibana si raja gugu ibana saru pahami pandita ima nakin molo tabereng nakin di warta na marjamita di minggu pagi ima amatta. Jadi memang pelayanan terakhir kami au secara pribadi di HKBP Resort Simalingkar B Medan. Alai di bulan Nasalpu nunga memutuskan untuk fokus studi belajar di Sekolah Tinggi Filsafat Teologi Jakarta yang ada di Jalan Proklamasi. Dakdanak nadong dihami sasitong na tolu do alai di tahun Nasalpu di luas Tuhani hami marhabu ni roha ima di sekitar bulan-bulan Juli tahun Nasalpu ima di anak na parpudi. Jadi nadong dihami dua paropuan boru na paling balga kelas 4 SD na paduahon kelas 2 SD. Jadi molo kampung halaman na tua-tua sasitong na par Medan do sudah di Medan. Jadi boy do honon anak Medan do au songon edde ale dangulu au hancur ala nih kawan. Songon edde dangulu au. Jadi amang inang ate buha masih holala amang dot inang dohotak ka perantau mungkin di sini bisa nanti mungkin secara sekilas mungkin logat Medan masih tinggal dalam ucapan saya. Jadi ima satokin patandahon diriku dihita saluhutna manginang horas madihita sahalinai. Hatani debata tu hita di mingguan imasian Lukas 10 pitu ayat 10 sada 1 ayat 10 sia. Hujaha madihita saluhutna. Uju mardalan ibana dopak Yerusalem dibolus masian tonga-tonga ni luat Samaria dohot Galilea. Lau bongot tu sadahuta pajupang maibana dohot 10 halak na huliton na jongjong mandau-dau. Ipagogo nasida maswara nasida akanin nama Yesus guru asi maroham dihami. Jadi ninna ibana ma marnidasa laho mahamu patuduhon dirimuna tu akka malim jaladina lahoi nasida gabe iasma nasida alai mulak dosa halak sian nasida dung diida naung gabe malum ibana ipagogo ma suarana mamuji debata ipatukap do dirina tujolo ni Yesus mandok mauliate jala halak Samaria doi. Alai nena Yesus mamangalusi da 10 nasida naung gabe ias di dia do nasia nari dang adong jupang HP na olo mulak pasang apon debata dukon ni halak dagangon laos nin nama mandok ibana hehe maho laho maho haporseaon mido paluahon ho ima hatani debata nasahat tuhita di minggu sadarion amanginang hurian itu hatta
makatai taringo tuturpu kon ima haporsiao napaluahon kita makatai taringo tunaparjulu sahali namandok mauliate. Halna sederhana doon holan dua kata terima kasih. Mauliate dalam bahasa Batak. Sederhana, simple. Dak pula maul dohonon. Alai ngalam muru manang neang jolma mangalapati rikot ni namandok mauliate. Jala olo do jolma namandok mauliation bertaraf-taraf berlevel-level ala mengalapati taringo tu namandok mauliate hanya sebatas ukuran-ukuran dari diri pribadi. Adong dosa ada ilustrasi nahyahu jaha taringo tu namandok mauliate ketika ada seorang pemuda yang tentu sangat disayangi oleh ibunya. Di satu ketika tentu sebagai ibu dia ingin yang terbaik, sebagai orang tua semua ingin yang terbaik untuk anaknya. Di satu ketika dia menerima laporan dari gurunya bahwa anaknya ini tidak masuk sekolah. Padahal dari rumah berangkat, pergi ya mak, pergi ya pak, mau sekolah. Ternyata ditelepon oleh gurunya sudah sering beberapa kali tidak masuk sekolah. Tentu sebagai tua-tua torado naik do darah tinggi teh. Buhado on. Borhat sian jabu neng sekolah denna. Ipa borhat ibain do bontot nabakan. Ileon uang jajan na. HP ternyata naik madara tinggi ni na tua nih. Tensi na tipu mak. Ujungna dungsat anak na tu jabu marahlah dia. Dia bilang, sini dulu kau cok. Ubain mah guarna ucok teh. Sini dulu kau cok. Duduk kau di sini. Inai bana. Idokon gurum nunga piga hali ho dang marsikola. Tu dia doho. Songonon do mak ibain malasan na. Lamuruk mak molo songonon doho naeng marlo molo mom kaluar hosianon nang kepala songoni inna omak nai buarna pe muruk hatana di bagasan muruk sasitong nadang sian rohai ala ni muruk na gabe tardok masongoni ujungna hacit ma rohani anak nai molo bahasa nih nuaeng ke anak muda mulailah dia bertekad sporing lah aku gak sayang lagi mama bapakku sama aku hanya karena itu aku dimarahi disuruh pergi. Kaluar maibana ibuan matasna nangit kaluar ibana saunang ibu to tangis maibana lawi mana ngamulai male kan lau maibana atong tu bakso langganan maju au lau bah tek buhanon olo ibana marasi roha dia autung pesongonon jadi lau maibana agak-agak lewat maibana Pak De inna kan mau kemana sini dulu sini kenapa tak nangis. Begini mamaku udah makan kata Pak Deng itu. Belum Pak De, jahat kali mamaku sama aku katanya nangis dia. Lalu diletakkanlah bakso sama dia, makan dulu ya. Udah lapar pastikan jauh rumahmu dari sini jalan kaki iya. Nah makan dulu. Lalu semakin nangislah dia bilang Pak De baik sekali sama saya katanya. Mama saya jahat Pak De. Saya dibilang begini, saya disuruh keluar, saya bukan dibilang kalau begini pergi saja, saya pergi Pak De katanya. Lalu Pak D-nya bilang, abang tidak boleh begitu katanya. Saya hanya kasih semangkok bakso, kamu udah bilang terima kasih sampai nangis-nangis begitu. Pernah gak berpikir bilang terima kasih sama mama bapaknya? Dari kecil dirawat, disayangin, dijaga. Gak pernah bilang terima kasih hanya karena satu kalimat masa pergi. Padahal saya hanya kasih semangkok bakso, udah terharunya luar biasa. Berpikir dong ke situ kata Pak D-nya. Lalu dia berpikir dan mulai berpikir, iya juga. Akhirnya dia pulang kembali ke rumah dan memang ibunya atau orang tuanya memeluk dia karena sudah dicari-cari dari tadi. Karena perkataan itu sesungguhnya tidak dimaksudkan benar-benar demikian. Amanginang hurian itu hatta contoh sederhana doi alai jot-jot doon masa di dalam kehidupan sehari-hari. Nang diantara anak dan orang tua mangalapati adigan dodohonon mandok mauliate. Apakah harus di leon hepeng asa mandok mauliate?
Apakah harus sudena ta pangidoi diului asa mandok mau liate? Ala sipatan na tutuai muruk dotong. Alai tong do dalam konteks holong. Apakah ketika muruk na tutuai, apakah ditiki halak dang satolop dohot hita, mangorai hita dina taulahoni, gabe boy dohonot ta, dak pola dohonon mau liate tu si. Aidang uluan na au. Dak pola mandok mau liate au tu maki, ai seolan dimuruki do au tiap hari. Nah, hape alani juga na do. Jadi di dalam konteks si boy do tabereng, talapati di bagasan turpukon, ala tong do adong na mandok mau liate, adong naso mandok mau liate di bagasan turpukon. Alani du marhite turpukon amanginang hurian itu hatta ahadu na mambahen halak mandok mau liate. Jala adigan dohita tu ise dohita, jala boha dohita mandok mau liate, tanda nih hita halak na porsea. Di bagasan turpuk hatan di bataon boy do tabereng di ayat na 10 tolu ditiki ro Jesus ibolus ma nasian tonga-tonga ni luat Samaria dohot Galilea adong ma 10 halak na huliton jongjong mandao dao amanginang hurian itu hatta 10 halak na jongjong mandao dawi al halak na hulitoni adalah dari kelompok Yahudi dan Samaria. Sasitongna na duondang boy mardomuan. Kirana satabi najis do molo dais tu halak Samaria apalagi bersosialisasi. Alani buasa boy rap halaki sependeritaan halaki merasakan penderitaan yang sama dang holan sahid di fisik alai sahid tekanan mental psikis ala di padao sian masyarakat dohot keluarga molo huingot adong mandokon na jolo molo halak na hulitonon adong di Medan na jolo di Bandung ada tempat khusus di halaki asa unang dais tu ICP. Jadi artinya dia diputuskan dari hubungan manapun, hubungan keluarga, hubungan pertemanan, hubungan manapun dang bui. Holan halaki mana sarupa hulitoni na bui sada. Kalau di Medan yang saya tahu di Pulau Sicanang katanya disatukan di situ nang penuaing dang adong bengai papindaina. Jadi mandau-dau halaki buasa ngasomal halaki menyadari bahwa dirina dang bui dais tu halak naso huliton. Jadi ada 2 beban penderitaan naikon niai halaki dang holan fisik yang digrogoti saja. Kita bayangkan sakit kusta itu luar biasa digrogoti. Mungkin hampir mirip dengan halak na sakit penyakit satabi gulah basah. Pelan-pelan hancur satu persatu sampai kadang berponggolan. Jadi secara fisik diserang habis-habisan perlahan-lahan tubuhnya dan berbau idobahin mandau halak jala napaduahon beban psikis ala jolma mandokon unang pola jonok bau kali sanalah jangan dekat-dekat. Jadi secara psikis ada tekanan mental juga bagi mereka dan tidak ada yang bisa mendukung mereka karena terputus dengan hubungan manapun. Dang boy jol mamangulu holan sahala na kan marpungu mahalaki nasa penderitaan ni laho pagugu suara ima di ayat 10 tolu mungkin boy rap hita manja salina yang menginang di ayat 10 tolu sada 2 ya ipagogo nasida ma suara nasida akanin nama Yesus guru asi maroham dihami ipagogo du suarana Yesus guru asi roham dihami. Dangadong pola ipangido sa sitongna pamalum hami. Karena secara pemikiran dangadong beharapan alai asi maroham dihami alai Tuhan. Adong do memang haporseo ni halaki marhiti asini rohani Tuhani. Na dihaporse halaki ima Tuhan Yesusi boy halaki mandapot di bagasan ngoluna hasonangan. Adong do harapan sembuh nang pe adong keraguan alani do didokon dak pola secara langsung pamalum hami alai asi maroham dihami namar lapatan tatap hami Tuhan tatap
tatap sidangolon nahuain waing. Amanginang huri itu hatta mungkin di zaman nuaingon dang adong besya kita artina uli do sude baga ganteng do sude hubereng nuaingon sude akana dang adong sehat sude alai boy doon perwakilan halak namangai dang holan sahid secara fisik alai secara psikis boy do hudok konsongonon adong cerita menikahlah laki-laki dan perempuan yang sudah saling mencintai. Ternyata satabi ada kista di rahim perempuan ini sehingga menghalangi mereka memiliki keturunan. Halak Batak aboy tabo itu takas jangankan punya anak mulu boy anaki bawa manian kan apalagi mak ngaleleng anga mulai martaun dang marana mulai mak agak romat tekanan nih ibana pesa sitong na secara psikis marsahid do ibana kistai kan berbahaya doi adong madia ibana ternyata Roma tong tantangan na asing menambah beban pikirannya adalah si matuana mandokon anggo songonido satabi boru-boru dak kasehai tinggal hon mai apakah masih ada yang seperti itu amanginang ada masih yang menceritakan tuhami alai dak pola hudokon di dia manang di ise jol mana alai adung dope masa bodo ta gombar honon tekanan na diadupi bana mirip dengan na diadupi halak na huli tonon nunga hacit iya ibana secara pribadi dangolo ibana songoni alai tambah muse tekanan ni halak di humaliang na laho menekan ibana dan bahkan mungkin neng manirakon ibana dohot nahina holongan na boy do tadokon jol mana songoni sude halak na menghadapi tantangan penderitaan yang berdobel-dobel gandanya on mewakili atau representasi ni halak na hulitonon jol mana menghadapi ketertekanan yang berlipat-lipat dalam hidupnya dang holan fisik tetapi juga psikis ondo jolma naman jauh guarni Tuhan mandokon Yesus guru asi roham dihami molo taingot kisah ni Hana nadong di Bibel nadong ta boto salelengon buasa sampai songoni Hana manjou guarni Tuhan di bata tu bagas joro mandokon Tuhan leon madiau Tuhan anak sada pe Tuhan terhuleon pe Tuho kenapa dia sampai sebegitu menjeritnya sama Tuhan karena dia setelah menghadapi boto di zaman najolo perempuan dona salah terus molodang marah anak ikon otomatis doi perempuan walaupun sebenarnya tidak tahu siapa yang salah alai buasa Hana yang menjerit kepada Tuhan karena dia yang paling tertekan dengan tidak memiliki keturunan manjo maibana anon molo ileako pe tuau Tuhan torhubahan pe di bagas jorom makko basi ho Tuhan alai leon majo enak. Jadi di bagasan turpukon sude hita di bagasan perdalanan ning ulutta pasti pernah mengalami hal yang sama. Ala hita hidup dalam konteks sosial orang di sekitar kita sipata dang mendukung mengetahui dang mendukung alai justru semakin menambah tekanan kadang secara tidak sadar misalnya mandokon gimana udah lalu dia misalnya mengetahui kawannya ini misalnya tidak bisa beli sebuah barang lah contohnya apakah tas kayak itu atau sepatu kayak itu lalu dia bilang udah beliin cantik ya tasmu katanya sama temennya yang punya tas lalu temannya yang punya tas yang cantik ini bilang, iyalah cantik lah. Beli di mana katanya gitu. Beli di toko sana, berapa harganya? 5 juta contohnya. Lalu saya nggak tahu harga tas, nggak terlalu favorit tas. Lalu dia bilang 5 juta contohnya. Lalu temannya ini bilang, iya ya. Siapa yang beliin? Suamiku dong katanya. Baiknya suamimu. Suamiku nggak pernah aku dibeliin loh katanya. Oh iya, minta aja. Gini caranya.
Nanti pokoknya bujuk rayu aja agak-agak ke toko tapi gaji suamiku aja berapa? Oh iya, gaji suamiku memang banyak, ada proyek A, proyek B, proyek C. Jadi ya kalau 5 juta nggak banyak sih sama dia, makanya dia beliin katanya. Nah ini secara tidak langsung Amanginang, tidak ada maksud dia sebenarnya mungkin menekan temannya, tetapi secara tidak langsung ada psikis yang tertekan, dan ini akan mendorong temannya ini menghantam suaminya, harus beli, kerja lebih keras. Kenapa dia bisa? Katanya. Nah, kita bisa melihat dalam firman Tuhan ini ada beban yang luar biasa. Jadi kita hidup dalam konteks itu, tidak mungkin kita tidak pernah menghadapi apa yang dihadapi Jolma Nahulitonon. Karena ketika kita mengalami tantangan, orang sudah berkomentar, apalagi di zaman Nuengon, di zaman perkembangan teknologi, medsos di mana-mana. Sipata saya hudokkan doi unang tabain medsosi gabe diari, unang tabain medsosi gabe buku harian. Ayo dong dusongoni sipata hubereng. Adigan marbada ibana dohot amat tanah habotoan. Adigan nong marda metor habotoan do statusna itor mesra do tu amat tanah. Ala ditiki marbada sudah mak kahatan na sopatut keluar do di medsosi. Tabot do medsosi do dunia nuaingon. Unang tabot taripu alani samet medsongon layar handphone idu porti binuaingon. Jadi unang tabain buku harian nih, dang sude Jolma namandokon ada apa eda. Dang sude tutu alani holong laho bersimpati. Ale adong do deba mencari berita untuk menambah tekanan bagi kita. Jadi di bagasan turpukon ido ubahen tutuhani do halaki marsuara. Ipagogo do suarana asa asi rohani Tuhani. Ale tabeng di bagasan turpuk tahun bahwa ditiki halaki manju uguwarni Tuhan di bata didokon Tuhan Yesus do di ayat 14 lahu mahamu patuduhon dirimuna tu akka malim. Jadi disuruh Tuhan Yesus lau matu akka malim buasa tu akka malim ala di tolu Musa 10 tolu songonondo didok tungsura tubuh di huling-huling ni daging ni sada Jolma bosar manang butir manang riap-riap na ologa bepuru di huling-huling ni daging na ikon buanon Jolma itu malim aron manang tu sada sian akka anakna naung gabe malim ia dung ditakasi malimi sahit na di huling-huling ni daging nai pola nunga mamot taribulu ni iposi-pos nai jalahonul rupa ni iposi-posi idaon martimbakon huling-huling ni daging nahyan ima tandana pabawa puru doi ia dung ditakasi malimi songoni ramun majolmai dohononna. Jadi ditiki Yesus mandokon tu halaki lau matu malim unang taripo manginang murana lau mangului. Karena ketika dia berjalan dalam kepada malim sama seperti kita lau tu dokter. Aidang sudah Jolma olo check up kana manginang sipata tumagun madak pola huboto sahit tu lam ahaduan nonau lam to ulukan non dak pola udang pola suruh-suruh wau general check up ina dak pola nah. Jadi ditiki disuruh Yesus halaki lau tu malim tantangan na borak doyan manginang aisian malimi do boy gabe adong pengesahan bahwa halaki naramun manang nadang. Jadi udah jelas secara fisik mereka udah kelihatan. Jadi puasa sama Yesus manur songoni mungkin secara logika molodang artinya dipakai halaki misalnya logika nadang oluan nih ayah aduh maksud nih Yesus sih ngai ibu tuh molu lau hami tu si lam sah mahamian non lami padau mahamian non mungkin secara logika alai daong torlau do halaki jala ido mambahen dinalahoi nasida gabe iasma nasida. Jadi amanginang hurian itu hatta sipata manang boy ma dohonon gumodang do paretan itu hani maralo dohot logika. Bisa saya katakan secara garis besar tidak masuk akal. Buhado makkaholongi na makkasogohun hita ima satu contoh masih. Buhado godang nai dope. Alai marhite turpukon ma dinalawi nasida itu ngadalan dang sahat dope ator malum. Kenapa? Karena Tuhan mau melihat apakah ada
iman tadi. Alana molo dang masuk akal ta di sido mangulah haporseon. Jadi molo dang masuk akal tor masohot hita tandana dang adong haporseon. Alani do marhite turpukon dinalawi nasida dang sahat dope tu malim dang sahat dope tu pengesahan halaki ipadau nunga ipamalum halaki. Alai tabereng di bagasan turpukon haporseaon na manggugu manjaugu warni Tuhani berubah do dinanaung sahat pangidoani. Ima di sian 10 halak di ayat 15 didokon sahalak sian nasida dung di ida naung gabe malum ipana di pagogo masuarana mamuji debata. Jadi sian 10 halak holan sadama na mamboto mandok mauliate. Sian 10 halak holan sadama na menyadari ula-ula nih manang ulau nih Tuhan do na mambahen malum ibana. Kenapa? Boy dohonon songoni songona hudok konakin mak. Kenapa anak laki-laki atau anak lajang tadi yang sporing dari rumah bilang terima kasih dengan tangis luar biasa kepada tukang bakso yang memberikan dia semangkok bakso karena dia merasa dia tidak layak untuk menerima bakso yang gratis. Tetapi kenapa dia tidak pernah bilang terima kasih kepada orang tuanya? Karena dia merasa itu adalah kewajibannya. Ya kewajiban dia dong, dia yang lahirin saya. Dia harus ngasih makan saya, dia harus besarin saya, dia harus sekolahin saya. Jadi ngapain saya bilang terima kasih? Itu kewajiban dia. Amanginang hurian itu hatta si patah hita pe songoni. Nunga gabe Kristen au kewajiban itu hanido pamalu mau mulu marsai tahu. Jadi mulu malu pe au kewajiban na doi pamalu ponau. Jadi mulu dang malu mau boido tuntuton Tuhani marhite ungut-ungut ai dia do Tuhan. Ido kondo boido pamalum sait ale dang marna malu mau satu noengon. Kenapa? Karena kita memahami bahwa Tuhan punya kewajiban kepada kita. Dang songon halak Samariai hita. Kenapa? Boy mahudokon songon ilustrasi nakin. Halak Samaria adalah kelompok yang termarginal. Kalau dalam bahasa Gayatri Spivak, dia adalah kaum subaltern yang terpinggirkan, yang tidak diperhitungkan. Alanga kawin campur halakon agak dinajiskan, dipinggirkan doidang buirap. Jadi termarginal do. Alai di sian kelompok nasongonon do justru lamamboto mandokon mau liate. Ibana sian halak Samaria songon gogoni suarana mangido asini rohani Tuhan. Songoni do gogoni suarana mamuji debata. Tidak ada dia bedakan. Dia kembali kepada posisi di mana dia memanggil Tuhan untuk meminta belas kasihan. Dan itu adalah ungkapan syukur yang lahir dari perasaan bahwa dia tidak layak menerima berkat kesembuhan itu. Dan ini dari mana lahir Manginang? Kalau tidak dari kepercayaan bahwa Tuhan yang menyembuhkan dia. Dia bisa saja berpikir di tengah jalan, ya kami sembuh sendiri bukan karena Tuhan Yesus. Ai sipata olo do hita songoni kana Manginang, misalnya minta tolong hita tu sada halak. HP dang sahat dope misalnya marsogo nai misalnya toradong misalnya minta tolong hita tu sada jolma untuk memasukkan anak kita misalnya ke sebuah instansi. Apa marsogo nai tor masuk contohnya, mungkin kita akan berpikir ala mungkin saja dari si A pertolongan ini bukan dari si B. Ala baru dope di jauh. Dan mungkin pitor langsung malum. Kan mulu secara logiko do dipakai nih halak Samaria alai daong. Ima patuduhon haporseonna. Kenapa dia harus capek-capek kembali? Amanginang hurian itu hatta mandok holan mandokon mau liate do. Mungkin mulu hita mandokon holan mandokon mau liate do pola lo jamu lakibana. Tetapi kenapa seperti itu? Balgani rohanai mandokon mau liate. Songon balgani haporsionai mandokon mau liate itu Tuhan. Patandahon haporsionna natakas maka tindakon Tuhan do namambahen malum ibana. Amanginang hurian itu hatta ido namana ruhon ibana tungpe halak Samaria ibana
dimarginalkan dalam hal keselamatan, tetapi Tuhan Yesus mengatakan, hehe maho, laho maho, hapor siaon mido paluahon ho. Jadi dari 10 orang yang kembali dan menerima keutuhan keselamatan, jaminan keselamatan yang disahkan oleh Tuhan Yesus adalah orang yang kembali ke tempat yang sama ketika dia memanggil nama Tuhan. Dan orang ini yang Tuhan katakan memperoleh keselamatan. Jadi songoni dori kotna mandok mauliate bersyukur dina adong dihita manginang. Ditiki hita misalna manjo mungkin boy do tarimangi marhite minggu sadarion ditiki adigan do hita manjo Tuhani mangi do asi roham Tuhan. Mungkin ditiki hita mangadopi sidangolon alani sahid natung macai leleng dang marna malum. Asi roham Tuhan sampai tangis hita ala tok ulut tama mereng paru kilo nadong nata adupin nuaing manang nata adupi natiki nambahin hita manjo guarni Tuhan pamalum au Tuhan urupi au Tuhan manang ditiki hita mangadupi songona hudokon nakin mangidu asa berketurunan ujungna artina asi roham ali Tuhan tatap nahuadupin nuaingon hita namandapot aha nadong dihita nuai ngamanginang pasu-pasu nasian Tuhan nadong dihita. Ingat masa sebelum itu bahwa itu lahir dari jeritan kita kepada Tuhan yang meminta pertolongan. Tumpe hita mandokon alani kerja keras doi tiap pagi mulai subuh borhat mula borngin sampai dakya pajupang do dana. Kalau Tuhan katakan tidak berbuah, tidak ada yang bisa berbuah. Kerja keras siapapun dari mulai subuh sampai malam banting tulang bisa menjadi sia-sia semuanya. Alai Tuhan debata na tajou artina ditiki hita mandalani ngolutta ido na mambahen sahat dihita aka pasu-pasui hama malum sian nasa sahit na adong dihita dang holan secara fisik alena paling maol pamalupon ima sahit na adong di partondion jiwa pikiran yang sakit sangat sulit untuk disembuhkan, tetapi Tuhan mampu menyembuhkan segala jenis penyakit. Jadi marhite turpukona manginang huriani tu hatta halak Samaria namulak tu Tuhan Yesus marhite turpukon ikon tapake do tikita lahotong manjo guarni Tuhani ditiki hita manjo Tuhani mangidu asni roha unang lupa hita mulak musa itu Tuhani mandok maulihat itu ibana. Jadi molo hita mamuka ari martangi yang tu Tuhan mangido pandungan yonna ikon mulak do hita diborongin di ari unang lupa hita alani loja si patator tarpodom martangi yang pedak keabe mandok mau liate jala satoktong diramoti. Jadi di bagasan turpokon jol mana songoni do didokon debata namanjalo haluaon. Keselamatan adalah milik orang-orang yang mengingat apa yang telah dia terima dari Tuhan. Jadi sude ala halak na songonido na patandahon halak na porsia ibana. Amanginang hurian itu hatta ibagasan turpuk hatani debataon ma ditogu-togu Tuhan hita saluhutna. Sude akan masa dihita ta pagugu maswarata tu Tuhani martangi yang mangidu asini rohana. Tidak ada yang tidak bisa Tuhan sembuhkan dan selesaikan. Pagugo suara wasa boy hita tujolma songoni gugut tamangido asa diurupi hita. Kadang kita tidak masuk akal ya. Tujolma olo hita sampai manukap mandokon asa diurupi. Manukap adong dojolma olo asa diurupi anaki asa diurupi au lo mabar somba pe au tuho tolong maju au. Alai buasa tu Tuhan hita. Mari kita pertanyakan, pernahkah kita sebegitu kerasnya memohon pertolongan dan belas kasih Tuhan? Tetapi kenapa kepada manusia kita siap melakukan apapun dan bahkan menyerahkan harga diri kita rendahkan, kita tunduk sama Dia demi meminta pertolongan Dia.
Jadi songon di bagasan turpukon mahita laho mangari-mangri-mangi perdalanan yang uluta. Dina adong na maol, dina adong na hacit, dina adong na tung macai gugu paru kiloni, tapa gugu suarat tatu Tuhan debata. Jala dina naung sahat dihitaka, pangi dua tai yang manginang, unang lupa hita mandok mauliat itu Tuhan. So tungga bejolma na lupa manang didokon halak kacang lupang kulit seperti yang tertulis di warta, lupa mandok mauliate ala ni kesibukanna mangido karejo ibana dung karejo gareja pedak kiabe adong tikina mangido keturunan ibana alai dung marana ibana di bain ibana do alasan nai asa dakya tarida anakkin na ujung dakya di gareja dakya tu dia pe. Jadi asa tang toktong hita mulak ditiki hita mangido tu Tuhan mulak mahita muse unang saya tadokon halo jadope anon majui minggu na romai anon mai daong alai tabain mati kita totong songon hita mambain tiki mangido tu Tuhan ikon toktong do tabahen tiki laho mandok mauliate tu ibana ima patandahon hita halak na porsea jalaha porsea na songonido na didokon debata bui mambuan hita tu haluaon amen martangi yang mahita ale Tuhan debata manami na marhabangsa di Banua Gijang mandok mauliate dohami tuho ale Tuhan ala hupaki lalau kami do Tuhan asi dot holong ni rohami Tuhan namandongani hami mangurupi hami mandalani ngulunami dohot aka ulau nami di ari nasal pui sahat tutikyon Tuhan marhite hahi pason nasya komar pungu hami ale Tuhan hupuji hami doho Tuhan hutangi ho kami do hatam nasetok tong bahenonmu gabedalanmu mengajar-ajari hami manogu-nogu hami asa tung di bagasan hasit tongan hami ale Tuhan mandalani ngulu namion marhite hatam ale Tuhan dipaingot hodo hami songon jolma namandok halak na porsea hami dina hipagugu hami suara nami di bagasan minggu sadarion nang diaka ari nasalpui mangido asini roham ale Tuhan molo tungadong di hami nuaingon na mangadupi aka paru kilon na borat na mangadupi tantangan na balgale Tuhan jala mangido hami rap di bagasan tangyangon asi maroham ale Tuhan pos dorohanami dinarap hami manjoho ale Tuhan dileokodo Tuhan pangiduan nami ihom bartulo moni roham ipamalum hodo Tuhan nasa na hacit na adong nahuai hami Tuhan di bagasan ngolu nami be jalahu jalo hami mahamalumon nasyako nang hamalumon di partondion nami nasipata olo Tuhan gale Tuhan ala ni akka paru kilo namasa di hami pargogoi hami toktong ale Tuhan marhiti hatam nasahat di hami asa huingot hami mandok mauliate tuho ale Tuhan asa toktong hubay kami tiki nami Tuhan pajupang dohot ho marsombaho ale Tuhan mandok mauliate disudina na hujalo hami di ngulo nami mauliate ma Tuhan disudi asini rohami datuk boy hami mandalani saluhutna anggo sosian hagugon asyakko mauliate ma Tuhan disudi hami namar pungun waing dison ho ma Tuhan namamboto aka paru kilo na buni di roha dohot pikiran nami dinarap hami martangi yang hupasat hami sudi Tuhan tu bagasan tanganmu nabadiai mangido asini roha nasyako mandongani hami mangadopi saluhutna asa tung hudalani hami ngulu nami di bagasan dalanmu nasitongi urasi hami Tuhan sian dosa pangalusian nami asa tama hami Tuhan gabe yanakonmu tama hami gabe habauran ni pasupasum marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangi yang hami tuho amin. Arolo polo tondiki
Yesus Tuhaki Tondi Parma Ngajaria Torbain Marlas di Rohau Sonang nitiki Dung jumpang Yesus Tuhaki Di halong naraki Dung nasoboy bilbagoi Matanado manatapa Pinggol natu magihona Sonang nitiki Dung jumpang Yesus Tuhaki Tondi namang ajarihaw Torbain marlas di rohau Sonang nitiki Dung jumpang Yesus Tuhaki Tu Yesus sahat ngoluki saleleng ni leleng nahi Rapdo tau endehon ma ende kuna ibaruda Sonang nitiki Dung jumpang Yesus Tuhaki Tondi namang ajarihaw Torbain marlas di rohau Sonang nitiki Dung jumpang Yesus Tuhaki Orohaki say tahan ma si tobus ho ihuton ma imatutu nang mateho tu surgodo di toguho Sonang nitiki Dung jumpang Yesus Tuhaki Tondi namang ajarihaw Torbain marlas di rohau Sonang nitiki Dung jumpang Yesus Tuhaki Tatang yakon ma peliata tuado pani debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masia na nilehon mi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhase ang hami peleanon. Patimbulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
nami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ne roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami, unang hami togi hontu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho, didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasaurhon madamena tu tondim. Selamat hari Minggu, Amang Inang, Shalom, Horas. Yesus hapusanku, unang mapasombu, kau dihapun jungan, di nama sartongan, kau tetang denganku, di perjalananku. Yesus hapusanku, unang au pasombu, totohong donganku, di perjalananku. Yesus hapusanku, unang au pasombu. Sambing rajaku, doa-doahanku, naposom doahu, di harajaonmu, sonang marohaku, jala oloahanku, so sambing rajaku, jala oloanku, sonang maharohaku, dupangkas di ahu, o sambing rajaku, Shalom Amang Inang dan teman-teman semua, selamat hari Minggu. Tidak terasa, retreat NHKBP Serpong Sudah berlangsung dan berakhir pada hari ini. kami ingin mengucapkan terima kasih banyak kepada Amang, Inang dan teman-teman semua atas dukungan dan doa.
sehingga acara retret NHKBP Serpong dapat terlaksana dengan baik. Kiranya melalui retret ini nama Tuhan semakin dimuliakan dan Amang serta Inang dan teman-teman semua semakin diberkati Tuhan. Kami, Sian, Panitia Retret NHKBP Serpong, Mandok Mauliate, Horas Bebata Angaromi.